Ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансен октябрӗн пӗрремӗшӗччен каллех ҫулсерен тӑвакан йышӑнӑва тумалла пулать. Халӗ илсе тӑракан социаллӑ пулӑшӑва укҫан илмелле е ҫаплипех хӑвармалла. Ку вӑл федераци ҫӑмӑллӑхҫисене пырса тивет. Ҫӑмӑллӑхсене укҫан е социаллӑ пулӑшу мелӗпе илекенрен Пенси фончӗ темиҫе ҫул каяллах ӗнтӗ заявлени йышӑнассине пӑрахӑҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра паянхи тӑрӑма улӑштарас тесен ҫеҫ Пенси фондне заявлени ҫырмалла. Калӑпӑр, енчен вӑл халӗ ҫӑмӑллӑха укҫапа улӑштарать пулсан, ҫитес ҫултан вара, сӑмахран, эмелсене тӳлевсӗр илес тесен тивӗҫлӗ заявлени ҫырмаллах тивет. Енчен те патшалӑхран пулӑшу илекен хальхи йӗркене улшӑну кӗртес мар тет пулсан, Пенси фондне каймалла мар. Паян федераци хыснинчен пулӑшу илекенсен 90 проценчӗ ҫӑмӑллӑхсене укҫан илет. Чӑваш Республикинче 2013 ҫулта туллин социаллӑ пакетсенче 2,3 пин ҫын хӑтӑлнӑ. Социаллӑ пулӑшӑва каялла тавӑрмашкӑн 244 заявлени ҫырнӑ. Социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем илмелли йӗркепе патшалӑх пулӑшӑвӗсен 3W пӑнчӑ Госуслуги пӑнчӑ ру интернет-порталӗнче тӗплӗнрех паллашма пулать. Социаллӑ пулӑшу виҫӗ пайран тӑрать. Тӳлевсӗр эмел, санаторие канма каймалли путевка тата транспорт ҫул ҫӳревӗ. Ҫӑмӑллӑхсемпе туллин усӑ курма пулать е маларах асӑннисенчен хӑвӑра тивӗҫтерекеннине суйласа илме юрать. Республикӑра паян 110 пин ҫын федераци пӗлтерӗшлӗ ҫӑмӑллӑхҫӑ. Вӗсенчен 86 пин ҫын сусӑрсем. Мускавран пулӑшу илекенсен йышӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем, Афган Чечен ветеранӗсем, вӑрҫӑра мӑшӑрсӑр тӑрса юлнисем, чернобылецсем, граждансен ытти хӑш-пӗр категорийӗсем.